Keď si ma vezol na ten skútri. Koľko jebe ti? Nejbe sa, ona mŕtva, alebo keru piču. A nekoko, není mŕtva. Ty koko, chlapče, tak nebude mať záber do piče. Či ja idem do piče odtálto. Jak chceš ísť do piče? Jak okolo neprejdeš? Hen tam preskočím, jebem na celé hadko moje, aj keď to zlomí. A utečem. Kamoška, ešte horšie, tam kde je jedna, tam je vácej. Henta mohla prejsť do piče tým zadkom. Poďme do piče. Rýchlo konaj, lebo ona keď sa zobudí, tak sme v piči. Jebe ti, ani sa nepovedem, ty kokot, chod si sám, ty kokot. Ale tam, že to sa bojí užovky. Jebe ti, keď to má jebne do piči do nohy, tak to boli, ty kokot? Nepôjdem tam ani piči, však ja ho vidím, kokot, ja viem, že keď sa ona, však ja budem kontrolovať. A jak sa pohne smerom, keď mne potom skočí k tebe, ty kokot. Ty kokot, ja si tu ležím do piče, že si ulicel. Ty kokot, však... Grc som dostal do nohy. Po kurvách to vypráva, jebla by ma do kokota, ne? Kokot balaga robovala, čo? Neviem, hovorím si pomaličky, hen tam odepnej tú stranu. A tam preskočil. Ani piči nedám ruku, rozumieš? Ani piči nedám ruku k zemi. Chod to, odepni to ty pri tvojej strane. Tam máš 4 zips. Tak hen daj si gumáky, choď na tú druhú stranu. Aha, Tam prečo to neurobíš sám? preskoč. A ja tu budem skákať a ty kokot ma potom budeš natáčať a jebať na Facebook, že Jebe tam ti? nič nebolo. Ja sa nepoznám, keď ti hovorím. Ani piči ma doma Prečo mi to dostane sem ma. hádžeš prínu do piče? Jebe ti už je hentam, na piči. Kde? Takto, presne. Kde má hlavu? Nevím. Jebe ti? Ty kokot. Tak není mŕtva do piče, hýbe sa. Aha, už Máš tu nevidím do nejakú piče. deku. Už ho nevidím. Ty máš deku, ty kokot modrú. Už ho nevidím do piče, asi šla henta smerom. Chlapče, ešte dobre, že po tebu do piče, teba kusno, nemna. Ty si úplný kokot, chlapč, tu postaví býva. Haha, kokota, kam sa ju chcú postaviť? Na strome do piči. Chlapče, už holky lezú po strome. Ja ťa sklamem do piči. Kde je ty kokot, nevidím ho balage. Kde je balage? Ja ju tež nevidím. Je beci? Ja to jebem. Kurva, nemôžem tam preskočiť, lebo si tam ty kokot. Skápem, ty kokot, kde je? Aha, heny do piče. Chlapče, potom je nahádkom presné, úplne presné, asi 10 cm aj venku, ty kokot. Ani toľko nie, 10 cm a bude už uvidíš potom. Keď sa trochu takto nahneš. Z druhej strany, ty kokot, Kedy? Otvor tú stranu, ja ji vybehnem veľmi rýchlo. Otvoru! Otvor si. Aha, nepiplo? Otvoru si hovorím do piče. Otvor si ju. Ty kokot, heny, bacha teraz na lade. Tam má hlavu. Smerom k tebe. Nehýbe sa. Ja kúkam, že čo robíš, ty kokot? Aj ty sa bojíš užovky, ty Ty jebom kokot, jaká veľká, ty kokot, sa pozri na ňu do piče, heny, aha. No nič chlapče, ja to opúšťam. Bola mi tak kúsatý kokot. Líbej mi to. Jebe ti balage, nechod preč do piče. Si piči. Žiadna tu není, ty kokot. Jaj, to je kokot. Kokot, jak máš iná vrejva.
S kafem.